Anno Domini 493 Sanctissimus Gelasius Papa primus docuit ius episcopatus declarare anathema contra quemcumque ubique de causa haeresium. Quod non solum praesuli apostolico facere licet, sed quicumque pontifici, ut quoslibet et quemlibet locum secundum regulam haereseos ipsius ante damnatae a catholica communione discernant.